Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ lɛr liŋ, lɛr banɛ liŋ kɛ nhiam, lɛr mi lat yɔ ca Tiar Riɛt Nhiali tok kɛ jal rɛy wec kä South Sudan. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel mɔ kä Nuer Online TV, go̱rɛ ji̱n bi subscribe, kä mi ji̱ ram jadid bä kä Nuer Online kiɛ pay jɛ jek, go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak bä kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kiɛ bi car bi jɛ kueŋ piny kɛ gua̱r wä kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ lɛr banɛ liŋ, Tiar Riɛt Nhiali in di̱i̱t rɛy wec kä Juba ca la̱t nyɔk kɛ tuɔ̱k kɛ kɔr kä mëë ca ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ thia̱a̱ŋ kɛ pi̱w nhial. Kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw ci Tiar Riɛt Nhiali in di̱i̱t thia̱a̱ŋ kɛ pi̱w. Ci mi guiɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ, Riɛt Nhial ɛmɛ jälɛ gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ti pi̱thi̱n kiɛ tëë cuŋ kɛ thi̱n ci mi guiɛn ɛmɔ. Cu Riɛt Nhial mi bëë kä Paloc ca thi̱n ɛ bɛ dɛrɛ dee tiɛɛr piny. Ɛ Riɛt Nhial ɛmɔ ɛ jɛn ɛn deth naath tin ci puɔ̱t kä ko̱r kä Sudan gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ci naar ɔ bar thi̱n. Ɛn täämɛ ca lat nyɔk kɛ tuɔ̱k, ca ruac ɛmɔ lat, lat tin ka̱p kɛ Tiar Riɛt Nhiali in di̱i̱t rɛy wec kä Juba ɛn ɣöö ca lat ca jɛ ka̱p, ca jɛ lat ca jɛ nyɔk kɛ tuɔ̱k nyɔk thi̱n gua̱a̱th mi. Ŋäc kɔn ɣöö tin kɔn ɛ tuɔ̱k rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö la Tiar Riɛt Nhiali ɛmɛ ɛ kɛl mi di̱i̱t mi ci nhial mi cɛ dɛm la thiäŋ kɛ pi̱w gua̱thni diaal ɛ bɛ raar. Ci mi guiɛn ɛmɔ kɛ thurɛ gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ teni kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw lo kiɛ cäŋ kɛ nuth kiɛ ni̱n da̱ŋ rɛw la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ca Riɛt Nhiali diaal ca ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi ci Riɛt Nhial cɛ wä nyuurɛ la ca̱a̱dɛ kiɛ dɛrɛ yak ɛ jɛn ɛmɔni. Cikɛ Riɛt Nhial ɛ paydɛ yak kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw pay wä, ca guic ɛ ɣöö to ɛn Tiar Riɛt Nhiali ɛmɛ bɛ na bɛ kɛ yar kiɛ dɛrɛ na dhɛr kɛ näk. Cua Riɛt Nhial cua ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö bi pi̱w bi ɛ kɔn jiɛn gua̱thdan ɛn la Riɛt Nhial ya nyuur thi̱n. Ɛn täämɛ ca jal ca nyɔk tuɔ̱k nyɔk ɛ jɛ lɛ da̱a̱n yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal. Cu jɛ pär wec mi ji̱ ram jadid channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n bi nyuak bä ni ti kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal.